Mae arloesi yn chwarae rhan hanfodol wrth wella ein gwasanaethau iechyd a gofal cymdeithasol. Yn Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru, rydym yn falch o gefnogi'r trawsnewid hwn. Mae Cymru'n cynnig yr amgylchedd delfrydol ar gyfer gweithio arloesol. Diolch i'w maint, eu hystwyther, a'i rhagoriaeth academaidd a gydnabyddir yn ryngwladol. Mae hefyd yn darparu gwaith partneriaeth effeithiol ar draws y sectorau diwydiant, iechyd, gofal cymdeithasol ac academaidd. Mae ein tîmau'n gweithio'n agos gyda chydweithwyr iechyd a gofal cymdeithasol i ddeall yn well a nodi'r heriau y maent yn ei wynebu ac, yn ei tro, yn cefnogi diwydiant i gyflymu arloesedd i'w bodloni. Rydym yn gweithio gydag arbenigwyr blaenllaw ac yn falch o chwarae rhan yn natblygiad rhai o'r syniadau disgleiriaf ym meysydd digidol, deallusrwydd artiffisial, meddygaeth fanwl a therapiau uwch sydd eisoes yn gwneud gwahaniaeth mawr i bobl yng Nghymru. Felly p'un ydych chi'n nyrs, yn arweinydd clinigol neu'n gyfarwyddwr cwmni gyda chynnyrch neu wasanaeth arloesol, mae ein tîm arbenigol yma i ddarparu cymorth pwrpasol i gyflymu eich taith arloesi. Gallech fod yn sefydliad gofal iechyd yng Nghymru sy'n chwilio am gymorth, adnoddau neu arweiniad, neu gwmni lleol, cenedlaethol neu ryngwladol sydd am ymgysylltu ar ecosystem gofal iechyd yng Nghymru. Rydym yma i helpu drwy ein hystod eang o wasanaethau a raglenni cymorth. Rydym wrth ein bodd a her, ac rydym yn awyddus i glywed am eich un chi. Gadewch i ni ddechrau sgwrs am sut y gallwn helpu. Cysylltwch â ni heddiw ar hello@hwbgybcymru.com neu ewch i lshubwales.com i gael gwybod mwy.